Thaina mamangaida Rampur Kobo Kungang Amalerami. Kungang Aduda Lady Bamui Singdo, Numitnabu Mayum Chankradi, Yam Kinarami. Madam di Kungang Aduda Angang Pabi Hingchabi Ama, Hagli Tanalaklam. Ito, Kari Kalino, Unguna Lady Duna. Angang Pabi Hingchabi Adu Madam the Kalimine. Hoine, Hingchabi Ado Amagisu Sayon Hector on Bangamihine. Aduni Kali say. Ay si dalay hay na mukhang kita na yung chalam laga isa ka po binam dana ko. Adum na hain huya itaw kasu tawram moy kaino. Adu Hingchabi ado angang paraga angang singdu kari tawrino. Kaino nang na engon daga onsa laga hangjalay duna. Sana na ay si Hingchabi duga lamina bay moongda. Nati he itaw. Ay haydi angang singdo paraga kedawriba kaday da puraga thamliba ngasi jobo pau kanam khanglisina karigino. Yera, kaino da itaw. Kang de hai mata da asum hangjalay sibu. Adu yam hek khangning ladi horen nungthang nang hek lep laga ne. Mak lak pa ngai ro. Adu ma lak laga ne. Pulap chaminaraga yengthoga lawu kaino. Kai dino ngamjaroy. Siru cho hai roi. Mina khang dana sum hang laga saugot lei ni. Matam se thenglak le. Sandada salak le. Ai hal lage. Yumda chalaga angang singa pulap leimina bana phai. Asi Hiram laga hari mayumda hankare. Papa, achapot kadai. Ihe, kauthui ni sana. Pare nang napinaron chajalamo. Papa iru jaruge. Iru jabal loraga papa ga chalaga hek lai rura lore. Hey Sunita, cha kaam ta thakke he. Asi Hiram laga hari iru jaba changki. Sarak aduda Hingchabi ado hari gi sayon olaga imung manungda changle. Macha thoi. Macha thoi, chasilao. Ngasi din nang na chaningba achapot to. Papa pizza dromi. Nungai ni chatsi papa. Khara thubirawo matam se mong cha de. Ngahak matungda hari iru jaba loidana thoklei. Kanaga wari saramino. Kanadano khara thurau kaina haikhliduna. Oima, kaino nang sida leiraga hujikiduna kanano maduna. Kanano hujikiduna haibo. Hujikta sana puduna chatkiba mido. Hare, adudi Hingchabi do soidana oirangani ne. Lekai sa kana leige. Aigi janpa se am takkan biwo. Hingchabi se ai janpa puduna chatkre am takkan biwo. Mama, ai bukan biwo mama, kibana loire mama. Mama ai bukan biwo amta. Thaudok asigi matungda khungang aduda leiriba angang punamak numitnabu mayum changkhradi imungdagi mapan amata thoknadri. Kanagumba soikhidna thokpa yawrasu Hingchabi ado khudakta laklaga phaduna pukhi. Sanathoi, numit takre, khangau furito hongdok lasise. Mama, ai phanek sening diye. Sanathoi, mama khangi nang phanek sening di haido. Adoisu Hingchabi du dei hingbai tamak setpadi tani ne sana. Sanathoi, nong churaktro mane nang phanek to set naba tawramu. Mama mapanda phoriba fising se lausalaga lake. Sarak aduda Hingchabi ado amukka Sanathoi mamagi sayon olaga Sanathoi gi manak changlei. Aduga moithem tawraga Sanathoi bu mapanda puthokhi. Aseng bairo mama, nungai ni dudi. Yang na chasi dudi. Sanathoi gi mama phi lausaluna changlakpada Sanathoi mafam aduda leiramdre. Haima, masi angang se ngahatang te leiramu haibada katai mangkhinu yo. Sanathoi bu thiba mapan tholakpada Sanathoi mamaga masak manaba nupi amaga chatuna leiramni. Sanathoi lepu Sanathoi. Adu nang mama natte, mama sida lai. Sanathoi na mama natte haina khanglakpada Hingchabi ado masagi saktamda laktuna Sanathoi bu thangatuna pukhi. Lekai sa kana leige. Aigi janpa se am takkan biwo. Hingchabi se ai janpa puduna chatkre am takkan biwo. Sanathoi gi mamana lawbudo tabada khungangi mi kanba thoklakhi. Adubu moina yaurakpada Hingchabi ado angang puduna chatkhare. Kari tawduba khangjalaktre ichan. Hingchabi ase amagi sayon olaga hekta yum changle. Aduga akoina khanglakpada angang puduna hekta chatki. Itaw, manaki khungang asida maiba ama lakle haina tai. Maga amta unaraga kari tawba yaba amta tanarusira. Hoi itaw, kari ngumba ama disinda yadre. Natradi khungang asida angang amata lehauraroi.
Mathang numitta khungang adugi miyoi punamak maiba ado phangnaba chatki. Khoiramjari oza maiba. Khungangi miyoi singduna Hingchabi aduna tauramba singdo oza maibada loina lire. Oza maibana mit uisallaga yengbada Hingchabi aduna angang singdo surung amada thamli aina ure. Oza maiba natana akhogi lamben amata leitre. Hingchabi aduna khungangi angang punamak phakiduna khungangda angang leisalaktre. Hingchabi ado pharaga angang singdo kangi hairabadi lambel ama khakta lei. Haibiu oza maiba. Noigi maraktagi mi ama Hingchabi aduda phanba tani. Oza Hingchabi dudi ahan phade ye. Aigi mantrana mi ama nongmagi angang olhanba ngamgani. Kananoma angang olo aduga phahanlu. Kaino mayam engonda onsalleiduna. Ai chatpaga ngamjaroi. Hingchabi dugi masakto ubada surungka yaudringaidana ai wanthakhrani. Masi thakho. Kai deino. Aidi nupisu thidri. Kamaina chattoino. Chatru uro kaino. Kana khangi Hingchabi do nangondaga nungsi haijalakladi luhongba yare kaino. Ngamjaroi. Hingchabi duga kana leidoino. Oza maiba ai chatkani. Oza mantra paba hobiro. Oza maiba mantra sonba hokre. Aduga hari yengbada asum angang onkhre. Hujik ai kari tawba tani oza maiba. Mantra asi khangjallu. Asi sonbaga nang angang dagi ahan olakani. Aduga se nung asi paisallu. Nung sina kari tawduna oza. Nung asi puraga Hingchabi duna surung manungda leiba matamda surung adugi changphamda nung asina lei chingamu. Adu oirabadi ma kaidau nungda surung adudei thulakpa ngammaroi. Asigi matungda hari angang olaga khungangda leptuna Hingchabi ado lakpa ngaiduna leire. Ngahak matungda Hingchabi ado angang ubada lakle. Ngasidi angang se mayumdei masana thokjadana phajararo laglo haina leirammene. Yam nuksikhreda. Ngasidi jam sure. Hujik ama khakta watli. Ama khakka suradi angang sing se kathok laga ai pangan ateiga kallani. Hingchabi ado haribu puduna surung adugi manungda changkhre. Aduga haribu hanadagi phana thamba angang singdugi marakta thamkhre. Ayuk oigadaba matam yam watli. Angang amaga thiruge. Karigumba pangladi ngasi adum chamaga ama pharani. Aduga ngasi adum katpa yarani. Hingchabi ado chatkhibaga hari oza maibana taklakpa mantra ado puthoklaga sonle. Hari masagi asengba saktamda lakle. Aduga surung aduda leiriba angang singdo amamam tawna puthore. Asigi matungda hari surung adugi maningda leplaga Hingchabi ado lakpa ngaiduna leire. Ngahak matungda Hingchabi ado laklaga surung manungda changkhre. Changkhibaga hari oza maibana pirakpa nung aduna changpham aduda lei chingle. Hingchabi ado surung manungda angang amatta leramdabado ubada mapanda angang thiba thoklei. Adubu chingliba lei ado lanna khong thabada mai hogalaktana Hingchabi ado maina chakna sikhre.